Ha mi dili, chanela commas o chon op sy'n ianif. Kers me ha. Tap leif. How trang gyfaddi? Oh, ha mi ro rhaen Elsie. Ha Alice y text y hwgym. Ha commas o cho lesen cwl a hors de varstan y marach. Hooray! Yn bia ffrecrach o, chyn chwn yn thachiacydd ag lle uur yn jay coig. Y varstan, jay yn ffrecrst y chwydus mi gy Alice. Sinne, Ha usa commas o'ch oedd gitar y clwyd cwydioch? ha, a chanya mi maith. Ha Alice y cydd siod as y varstan. Ha ffôn laif y ŵr acym, a chania mi cho commas o'ch ydy chlachgych. Y fel sy'n begiri lesan yn? Y varstan, fi mochal. How kerst y farstan? Fi glesan yn ffeimol. A mae lle mae'r computer yn y chlachgyg. A computer yn ac yn awns yn sgol. Char o computer yn awn sy'n sgol na ddefa mysio o gyfarstan. Wow! Yn da ffôn ac yfnwyr y fasio fog. Fa ffôn an sy'n tei a char o ffôn faidd an. Ha marstan ma idd computerin. Ha mysio ma ydd becaddoch gyfarstan. Y belwsa ma ydd becaddoch. Chaniel mi mae'r becrach. Fyd mi lesan yn y hort gwyt. Y fel sy'n mae'r becrach y fam. Ni mi bekrach, a cha mi na siar idd cocrach. Y fel sy'n mae'r cocrach. Wel, ni mi cocaddoch, a cha tyla mi fi y cocaddoch. Ha my charit sioni, yw afesoch ma ydd cocaddoch.